Tëëkɛ kal Nuäri mi go̱o̱rä ni wä bä nyuak a yɛ kɛl gua̱a̱th mi bɛ nyuɔ̱th thurdɛ go̱o̱rä jɛ dee kɔn guic kɛl. Ta̱a̱ dan in ca lat kɛ jɛ, kiɛ ta̱a̱ dan in lät Nuäri la kɛn kal lät kɛ jɛ ŋäc kɔn kal. Tëë kal jiɛɛn, tëëkɛ kal wäth, tëëkɛ kal rɔɔny, you know. Duŋni ɣöö rɛy Nuäri, tëëkɛ kal mi la lat kɛ wi̱i̱ kiɛɛr kiɛ mi dɔ̱ŋ rɛy cieŋ bä. Canɛ jɛ min guic kɛl kal ɛmɛ, bia ta̱a̱ tekɛ jɛ bia min guic ɛn ɣöö mi tëëdi. Gua ci mi nɛn yɛn ɛmɔn tämɛ ɛn kal ɛmɛ, mɛnɛ jɛ guic ɛ gua. Bä jɛ zoom kɛ go̱r jɛn ɣöö banɛ detail kɛ bi kɔn kɛ guic, ta̱a̱ danɛ ca lat kɛ jɛ. Min yɛ lar ɛn ɣöö lat jɛ kɛ ŋu ɛn kal ɛmɛ, mi guic kɔnɛ. Ɛ wa̱th ɛn ɛmɛni lat jɛ kɛ wa̱th kiɛ lat jɛ kɛ to̱ŋ many tapni kiɛ to̱ŋ bɛl ɛ ciew ciew. Kɛ mi ji̱n guic ɛmɛni thi̱i̱kdɛ bä gua̱th mi deri thi̱i̱kdɛ deri nɛn. Ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛ. You know, a duel mɛ ca dit, you know, ci mi nɛn yɛn mɔ duel mɔni, duel ca dit tëëkɛ kumɛ, di yɛn nɛn, tëëkɛ kum mi tɔc, you know. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kal gua̱th mi tëë ti car ɛ guic yɛn kɛ thi̱n cikɛ guäth tini, mɛni zoom. You know, a la ti car ti nɛn yɛn ti ni gua̱th mɛni ɛ rɛl. Alo ci rɛl ɛ cam, ŋäc kɔ rɛl, nhɔk juac ɛlɔ̱ŋ ala ko juac ɛ tini kɛ cirɛ kɛ rɔny, kiɛ ta̱a̱ dan tekɛ kɛ. Guic ɛ guɔ cirɛ kɛ rɔny, duundɛ cirɛ mi cikɛ rɔny, cirɛ kɛ rɔny kä cirɛ kɛ wath, you know. Mi ɛn mi ni jɛ guic bɛ gua. A nyɔk tëëkɛ ber. Ca ber kä diɔ̱k ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kal ɛmɛ. Nɛmɛ kal wäth, ɛ wath nɛmɛ diɛ, dee ra wath kiɛ mi ciɛ jɛn mini mi ta̱a̱ dan guic jɛ da lat jɛ kɛ ŋun te kal Nuäär nɛmɛni. Mini guic. Duel dɔ̱diɛn nɛmɛni, dee kɔ lar cirɛ duel mi ca thɛr, ɛnɔ kiɛ kuɛn. Duel mɛ di yɛn guic gua̱a̱th mɛni, la duel mɛni. Duel mɛni ɛ diɛt mi tui̱dɛ kɛ kumɛ mɛ tɔ̱ɔ̱cɛni. Ɛ diɛt nɔmɔni, ɛ lo cieŋ mɛ, tëëkɛ duel da̱ŋ diɔ̱k. Gɔɔy in kulɛ gɔaa kɛ jɛ, ro̱l Nuääri, mi kɔn guic kɔnɛ, di yɛn nɛn ta̱a̱ dan ɛn tëëkɛ jɛ, ala gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Di yɛn guic bä mi ji̱n wi̱i̱rɛ jɛ mɛth inɛ rɛy duel, amɛn no̱o̱ŋ kɛ thok kal, bä thok kal bä jɛ no̱o̱ŋ. Mi guic kɔn thok kal gua̱th ɛmɛ, lɛr ciɛ tëëkɛ, tëë mi nɛn yɛn gua̱th ɛmɛ, ɛnɔ, nɛmɛ, cärkɛ mi daal na nyuur pinydɛ. Ɛnɔ, dee kɔn kulɛ cɔl i̱di. Ci tugul bä ko jɛn mi tɔt. Ta̱a̱ dan tëëkɛ jɛ. Duno, gua̱a̱ dan la bɛl la ka lath kɛ wi̱i̱dɛ mi ci kɔn zoom in, ɛ dɔ̱ŋ ci kɔn dee guic ɛ gua̱a̱. Mi no̱o̱ŋ yɛt mɛ kɛ jɛ, ta̱a̱ dan ɛn Nuääri. Lät kɛn kal kɛ jɛ, la kal mɛ, kal mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ di yɛn nɛn. Nyɛn ta̱a̱ dan la Nuääri lät kɛn kal lät kɛ jɛ. Bi kal bi kɛn rialikä, bi kɛn pa̱a̱r. Cäŋ ni pɛr yɛn guic wi̱i̱dɛ gua̱a̱th ca pa̱a̱r kɛɛliw pɛr ɛ yap nɔ. Alo ci kɛn thɛm, kä ŋi̱c kɔn Nuäär thilɛ kɛ ŋa̱t, thilɛ kɛ thɛm dan la thɛm kɛ duɔr ci kɛ meters dan la thɛm kɛ ŋuan. Ba lɛ kɛn a pɛr kɛ kur lɔaacdiɛn. Nyuɔth ɛ gɔaa ni wä Nuääri kɛ nɛy ti kuɔɔr. Mi ci kɛn lät kɛn duɔl kɛn a lät kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Mɛn diɛn banɛ nyɔk guic thi̱n kä jɛn ɛmɛ, ban jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä ɛn dhɔr ɛmɛ ci rɛy cieŋ. Dhɔr ɛmɛ ɛ wi̱c kiɛɛr nɔ, di ɛn ɛ wi̱c kiɛɛr in dhɔr ɛmɛni. Alo mɛni puɔ̱nydiɛn kɛn duël bɔni, cakɛ lät kɛ jɛn ti wuni lo̱ŋ ko, wi̱c kiɛɛr la duël kiɛn kɛn mal a däk. Di ɛn ɛn, dunɔ mi ɛ dee tɔr kä ce̱tkɛ rɛy wec mi ɛ wec, di ɛn ɛn bä gua̱th ɛmɛ, ca moc kɛ ŋa̱di, mɛni nöŋ gua̱th ɛmɛ. Di ɛn ɛn ca moc kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ diɛ ce̱tkɛ kɛ buaw, kiɛ mi carɛ kɛ ko ci det ɛ bi kulɛ kɔt ɛn duel. Kiɛ thilɛ mi cikɛ muɔl piny kiɛ dɔ̱ŋ mi tëë limi dee ben dee rɔ bi yieny kɛ puɔ̱ny duel ci rɔ dee lɛ yieny kɛ jɛ, jɛn tekɛ nɔmɔnɛ mi guic yɛn mɔ gua̱th ɛmɔnɛ. Jɛn ta̱a̱ dan ɛn la Nuääri jalɛ ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ mi ɛ duel ɛ tämɛ, mi ɛ duel mi teni det thi̱n. Ci Nuääri kɛn dee nhɔk ni dɔ̱ŋ dee yak dee wä thi̱n kiɛ dee ley rɔ̱diɛn dee wä thi̱n kiɛ mi ti man plan thi̱n. Ba jɛ duel ba jɛ gɛ kärɛk. Nɛmɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ciɛŋ kä Nuääri kä dee kɔn ta̱a̱ dan ɛn ciaŋ kɛ wi̱c Nuääri kiɛ lɛ naak ɛ jɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c. Ci ram ɛmɛ cɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ la̱t kɛ ta̱a̱ dan ɛn la̱t kɛ dhɔr Nuääri kɛ jɛ. Wi̱c kiɛɛr la ja la̱t kɛ gua̱a̱ nɔnɔ jɛn cia nɛnɛ. So, ɛ kɔn ci ciaŋ dan kɔn Nuääri kɔn ci pär wec kɛ ta̱a̱ dan dee kɔn kɛ jɛ ŋäc tëëkɛ diet la duel mi a lat ba lat ba diet ɛ gua̱a̱, ba buth ba rialikä gua̱a̱, Ban ti ŋuan bi kɔn ka lat kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rut in gua ɛn bia ti kɛ mal banɛ ji̱ kä mi rut in. Bye bye.